bersuara guys. Kalau yang baru tahu slime itu nggak mau yang lengket, kan bisa beli di sini tapi agak keras. Dan di sini tuh ada clear slime. Iya, ada clear slime. Berapa clear slime? Clear slime 5.000. Karena ada yang pakai glitter. Kan lumayan susah bikin clear slime yang ada glitteran. Kalau yang nggak pakai glitter Clear 3.000. Sedikit ya. dikit kecil. Segede ginian. Enggak, Segini udah. Segini. bukan. Lolorman kecil amat. Bunga puro Despacito. Segini guys. Kayaknya segini tapi aku nggak tahu segimana. Tapi kalau 500 segini. Nggak tahu, aku nggak tahu kok. Oh iya. Kalau yang mau Yang clear slime itu nggak bisa 2.000, nggak bisa 3.000, bisanya 4.000 sama 5.000. Tadi Kak, kamu bilang 3.000. Alah, batasnya sampai 3.000 ya. Nggak boleh 2.000. Nah guys, kalau kalian nanti kayaknya dia bakalan bikin slime dari lem toffee. Kalian nanti kayak kita bikin 3 slime. Nanti kan yang pertama slime ini namanya apa? Magic slime. Kalau slime sama itu inky slime. Miracle slime. Hah? Jangan clear slime lagi, tofu slime. Jadi bikinnya dari tapi agak Bukan. Ini namanya bukan magic slime, tapi slime. milk slime. Magic slime Kalau itu kalian warna pengen ungu. lihat teksturnya gimana lebih jelas lagi. Oh iya, siapa kalau mau beli tinggal Aduh, ngomong di I'm sekolah. sorry guys. Ngomong aja di sekolah bakalan aku pesenin ke dia, tapi dengan duit yang dulu. Nanti pas besok yang di sekolah, aku pulangnya sekolah aja ya. Aduh, sorry guys. Oh iya, maaf ya siapa gara-gara aku Jangan dibilangin ke mama kamu kalau es yang tadi pakai uang aku ya. So, yeah guys, thank you for seeing the video. Hope you like, comment, share, and subscribe. You jenggot. Ini tuh slime guys. Ya, Dia tuh bakal kulitnya kalau pakai ini bakal jadi putih guys. Despacito. Ini juga bisa Jumbo guys, ini tuh jumbo. kalau orang yang suka gini-gini Bakal jadi keras. Kalau keras, yang nanti aku bikin video dimasukin ke kalau YouTube. nggak tipe-tipe orang mainstream. Yes, let's go started. Oh ya, aku lagi jalan nih. Jalan apa ya? Mainan. Mainan kayak uang-uangan gitu. Harganya 2.000-an. Dan dia jual squish. Tinggal satu lagi. Waktu itu ada yang banyak banget. Tinggal satu lagi guys. Belum beri guys. Pasti siapa nih ya? Ya. Semoga siapa beli ya. Ya. Bismillah. Yuk, berdoa boleh. Ya Allah, supaya kita beli. Tapi kita punya uang Kak, mau siapa beli? Kak, siapa? Siapa tuh siapa? Jangan sekarang. Oh iya, sebelum aku akhirin video ini, nama aku Talita, umur ke 7 tahun. Nama aku Runita, umur aku 9 tahun. Hah? Ya, aku 9 tahun. 9 tahun masuk kelas 4. Aku tuh kelas 3 guys.
Aku tuh 8 tahun, bukan 9 tahun, maksudnya 8 tahun. Oke, thank you for watching guys. Udah nonton video ini. Kasih like, comment, share, subscribe. Boom. Bye! See you next